Awe nos ta kinan na e rotonde di San Nicolas, na e entrada di San Nicolas p'e apertura di luz y decoracion di e rotonde aki. Nos ta kinan hunto cu e comunidad di San Nicolas y alabes hopi hopi colega di Elmar pa asina nos light up e rotonde. E señor Robbie Fortin cu ta biba akinan mester cu e rotonde tin e honor hunto cu Vanessa Herdey y nos director interino Eric Tromp y Chispito sin falta pa light up e rotonde aki. Un iniciativa di Elmar den cuadro di 65 aña di Elmar. Nos ta hopi hopi contento pa cu esaki. Tambe celebrando 65 aña di Elmar hunto e comunidad na mes momento Elmar a adopta E rotonda aki unda nos a caba di transform'é completamente pa e comunidad. Bo ta mira e luz y e plop cu ta light up e Christmas tree y e temporada di fin di aña, especialmente cu nos ta na e comienzo of e entrada di e bario di San Nicolas. Keme nan por manera cu momento cu nan drenta den nan bario, den nan districto, nan por sinti nan mes cu nan ta forma parti di fin di aña. Y por a nota tambe cu Elmar tin diferente mensahe, nos tin Happy Holidays, nos tin Welcome to San Nicolas, Thank you for visiting San Nicolas, diferente mensahe pa e comunidad cu nos ta comunicando akinan. Entrada di San Nicolas e ta comienzo di un periodo di celebracion, di paz den famia. E temporada bunita di Pascu, Aña Nobo, e ta un deseo pa ilumina Aruba, ilumina San Nicolas pa e periodo aki, pero tambe cu gratitud na Elmar, compania cu atrobe ta priminti un futuro cu en berdad nos por tin mas prosperidad pa henter Aruba. Nos kier a gradici tur tur colega cu a fora parti di esaki, entre otro Storingdienst, despues cu horario di servicio nan ta bin kinan pa yuda decora e rotonde. Alabes nos kier a gradici Kabelafdeling cu a instala e katrol pa nos pone Christmas tree riba djele, nos facilitiesnan cu a transforma henter henter rotonde. Como un compania cu tin un sucursal na San Nicolas e ta importante pa nos pa nos duna bek na e comunidad cu nos ta sirbi y crea momentonan special pa e comunidad. Gradici tur hende y alabes na e comunidad di San Nicolas happy happy holidays y nos ta spera cu boso gosa di decoracion aki durante temporada di fin di aña.